A hmaisa bik ah caan ṭha, caan sunglawi tak mei in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu u le nau nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in chibai ka lo buk hai si. Tuiṭum Pathian thu kan hlawm khawm awk dingah ka rak timtuahmi cu Sansiarnak bu khatnak bung 16 cang 11 thu a si. Kan thupi dingah cun Bawipa ih mithmai hawl camcin uh si ti a si ding. Voikhat mei si loin ziangtik lai caan khalah, ziangvek hmun khalah, khuitawk hmun khalah Bawipa ih mithmai hawl camcin uh si, Bawipa ih mithmai zoh ringring uh si ti kha Pathian thu kan hlawm awk ding kan thupi a si ding. Asilen hmaisa in kan ṭhum awknak ding Baibal catlang siarnak kan nei tlang ta pei. Sansiarnak bu khatnak bung 16 cang 11nak ka run siar ding. Bawipa le a cahnak cu hawl uhla, a mithmai cu hawl camcin uh. Bawipa le a cahnak cu hawl uhla, a mithmai cu hawl camcin uh. Pathian in Cathianghlim thluasuah a pek ciami a thar in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tui Baibal catlang kan siarmi kha ṭha tein uluk zetin kan von zoh asilen, Bawipa le a cahnak cu hawl uhla, zo si kan hawl ding timi kha in kihhmuh hngal. Sui, lemnak, sum le pai, leilung tlun, mit ih kan hmuh theimi thil si loin, Bawipa le a cahnak kha thupi bik ah Pathian fale in kan hawl dingmi a si. Zo kan hawl ding timi kha in kihhmuh hngal. Pathian hawl timi hi hitin tawiten von sim fiang ta sehla, thil pakhat khat kan hawl tikah a um ti kan theih ruangah kan hawl. Asinain kan ti hlo a si lo len kan kiang ih a um lo ruangah cumi cu a um ti kan thei ih hmu tengteng dingin kan hawl, kan dap. Thimnak ah, thim lakah thil pakhat khat kan neihmi kan thlau pang a si len hmu ngah dingah torch light in maw pakhat khat in uluk zetin kan hawl. Curuangah Baibal in Pathian cahnak hawl uh in ti tikah hin Pathian cu a cak ih, Pathian cu huham in a khat ih, Pathian cu thil a ti thei ih, in bawm theitu le in hruai theitu a si ti a fiang. Curuangah Pathian a ummi kha hawl uh in ti a si. Sui kan hawl tikah sui umnak hmunah kan hawl ṭheu. Phakan lamah sui khur lai in mi tampi an feh. Sui a um ti an theih ruangah a si. Sui a um ti theihnak a um lonak hmunah sui hawl a um dah lo. Curuangah Baibal in Bawipa le a cahnak hawl uh in ti tik khalah hin Pathian a um ih, cui Pathian ih cahnak huham thil ti theinak cu kan ṭul bikmi khal a si. Pathian ih umpitnak, Pathian ih bomnak, Pathian rinsannak, cumi cu ziangtik lai caan khalah hawl uh in tinak a si. Culen, culawng hman si loin a mithmai cu hawl camcin uh. Bawipa ih mithmai cu hawl camcin uh in ti. Ziang si a umzia, Bawipa ih hmai zoh ringring uh tinak a si lo. Minung hi naite hiti hmai zoh awk ringring tla hi cu mi ralṭha deuh hrang lo ah phei tla cun hmai sung awk a na ih kan zoh ngam lo. Asinain Baibal in simmi cu Bawipa ih hmai zoh ringring in ti lo, nain Bawipa ih mithmai a ti a si. Mithmai timi cu minung pakhat ih kan sunglam lungawinak, riahsiatnak a langnak hmun a si. Ṭhimnak ah Bawipa ih mithmai zoh timi kan feng theinak dingah hitiin ka von sim ding ih, minung hi kan lungawi tikah kan mithmai ah a lang a si. Kan hlim maw, kan mithmai ah a lang. Cuih si in kan riahsiat tik khalah kan mithmai a thim ih, cule kan nguai ih, a si lo len, hiti zohnak khal in harsatnak kan nei ti kha kan mithmai ah a lang. Kan thin a heng khal le ziang si, kan hmai a sen ṭuiṭo mei, kan thin heng a natsat peh ta hi cun kan sup awk nai ah kan khur durdo ih kan mithmai ah a lang a si. Curuangah Baibal in in simmi cu Bawipa ih mithmai hawl uh a timi le Pathian mithmai cat loin zoh ringring uh a timi cu Bawipa ih lungawinak, Bawipa ih duhnak, Bawipa in hi thu hi ziangtin ha ti, hi thil hi ziangtin ha a ti, tiin Pathian rawn ringring uh, Pathian sut ringring uh, Pathian sawm ringring uh a tinak a si. Cumi cu a thupit zia hi kan siarmi Baibal bung cang ah khan David in a nun ih a tontehmi si a nganmi a si. Sansiarnak bu khatnak bung 16 cang 7 ihsin cang 36 tiang hi uluk zetin na siar a si len, Siangpahrang David in Pathian hnenih lungawi thu a simnak hla a si. Ziang ruangah Pathian hnenah lungawi thu a sim ti si len, voikhat a hlawhsam hnuah Pathian in hlawhtlinnak a pe sal. Ih ziang thu ah a hlawhsam ti si le Pathian thukam kuang lak thu ah a rak hlawhsam ih a mualpho der si. Khuitawk ah kan hmu thei ti si len Samuel bu hnihnak bung 6 cang 1 in cang 7nak ah kan hmu. Cumi hlan te ah hi Pathian thukam kuang thu thawi pehpar aw in kan theih ṭul ih ka ruahmi thil a um ih ka run sim ta ding. Samuel bu khatnak bung 4 kan von zoh a si len puithiam Eli le a sungkua pawl cu Pathian ih hna a pekmi tlunah an rin um lo ruangah hleice in puithiam Eli ih a fale pawl in Pathian ṭihzahnak an nei nawn lo ih Pathian ih hnaṭuan a pekmi khal ziangah an siar lo tikah Bawipa in tawk a ti ih Pathian in an innsungsang an ci a zate in a bit. Cucu Samuel bu khatnak bung 4nak ah Eli a thihnak thu kan hmu, a fale pawl an thihnak thu, Filistin pawl thawi ral do awknak ih an sunnak thu kan hmu. Riahsiat umza ngaingai a si. Khai ṭum ah khan an sun ih ruangah Pathian ih thukam kuang khal Filistin pawl kut tiang a thleng a si. Cule tikcu caan a rung her vivo ih Samuel bu khatnak bung 5 kan von thlen tikah ziang thuhla kan hmu ti si len Pathian in David siangpahrang hriak a rak cuhmi, Samuel hmang ih hriak a rak cuhmi kha a tak rori in Israel le Judah siangpahrang ih a rung cannak thu kan hmu ih David siangpahrang ih a hung can tikah Filistin pawl in David siangpahrang a cang ti an theih le vete in David va nam ih va neh ih va do an tum. Cumi cu David in a theih tikah voi hnih rori Bawipa thu a run ih Pathian mithmai a zoh. A voikhatnak ahcun, "Bawipa, ka va do pei maw? Ka va do le ka neh pei maw?" tiah Pathian a run ih Bawipa in, "Va do aw, nehnak ka lo pe ding," a ti. Cuvek ngaingai in a va do ih Pathian in David cu nehnak a pe. Curuangah tilian in a phunphun a hnawmbal le thil ziangziang maw a fen darh thluh vekin Bawipa in ka ral pawl cu in nehsak tiah David in tetti a rung khan. Cule neta ah Filistin pawl thotho in David do sal an tum lala ih Pathian a run sal lala cuih ṭum khalah, "Bawipa, tui ṭum teh ka hung do sal pei maw, nehnak in pe ke maw?" a ti. Pathian in cuih ṭum ahcun hmailam ihsi rak do loin dunglam ah kir awla hel awla cutiin na hmaiah keimah ka rak feh ding ih theipi kung parah ke feh awn thawm vek na thei a si len na hmaiah nangmah lo bawm dingin ka feh zo tinak a si ih curuangah namci awla na neh ding a ti. Cuih ṭum khalah David in Pathian a run ih Bawipa ih mithmai a hawl ih Pathian in mangbangza in a dopit ruangah a hlawhtling ih a neh. Asinain tikcu caan a rung her vivo ih David cu a lar vivo, David cu a cak vivo. Cuih tikcu caan ah kan zoh a si len Samuel bu hnihnak bung 6 cang 1 ihsin cang 7 karlak ah Pathian ih thukam kuang kha David in Jerusalem ah lak a duh thlang. Cuih ṭum ahcun David in a ralkap lak ih a ṭha ṭha minung ralkap 30,000 a hril ih cutiin Abinadab ih inn ih Bawipa ih thukam kuang a ummi kha va lak an tum. A tawi zawngin an va ih culen Pathian thukam kuang cu cawleng in, rangleng in an phurter ih, culen Abinadab ih fapa pahnih Uzzah le Ahio in an kil. A hmailam ah Ahio in a kil ih, cutiin an feh, an feh, an feh ih, an lungawi nasa, tingrisit, ṭingṭang, lemlawi a phunphun in khuang le dar thawn in an hler, an lam. Asinain an feh vivo ih Nakon ih fangcilnak pum hmun an thlen tikah rangleng kha a bah. Rangleng a bah ih lei cu a dai lo. Cumi kha a tlapang ding ti phan ah Uzzah in Pathian thukam kuang kha a von dai ngah. Pathian a thin a heng ih direct rori in Uzzah a thi cih ngah. Ziang ruangah tile Bible in Uzzah in ṭihzahnak tel loin Pathian thukam kuang a dai ruangah a ti. Cutikah an lungawinak hmuahhmuah, an khuang le dar hmuahhmuah khal cu a reh ṭhepṭhep ih David siangpahrang in a ṭih tuk lawmmam ih curuangah Pathian thukam kuang kha Jerusalem ah a phur peh ngam nawn lo ih khatawk ihsin hmun dangah fehpi ngam nawn loin Obed Edom inn ah, Hit mi Obed Edom inn ah a tanta. Cutiin a phur ngam nawn lo ih Jerusalem ah a kir sal. A hlawhsam riai. Asinain Pathian in Obed Edom inn thla 3 a um sungah khan Obed Edom le a innsungsang pawl cu mal a sawm ih thluasuah ciamco. Cuih thu kha David in a rak theih sal tikah, "E khai, Pathian thukam kuang hi Jerusalem ah ka tlunpi tengteng ding a si, ka la tengteng ding a si," tiin laksal duhnak a nei. Amah lawngte cu David in a hmaisa ah khan Pathian thukam kuang va lak kan tum ṭum ah kan hlawhsam. Ziangtin ha aw si ding, a takin ka laksuah theinak dingah tiin a voi hnihnak a va lak hlanah thungaithlak suah in Pathian mithmai a hawl sal ih Pathian thu in ziangti vekin ha Pathian ih thukam kuang thu thawi pehpar aw in Bible in in sim ti a zingzoi sal ih, hoitawk ah kan hmu ti si len, Mipum Siarnak bung 4 cang 5nak lam kan zoh si len, Pathian in thukam kuang hi Levi mi Kohat hrin pawl lawngin an tawlrel ding ih an buaipi ding ih, culen thukam kuang rengreng hi a ṭham zat si. Cu lawng hman si loin, cawleng maw, rangleng maw si kha vek ih zawn a theih lo. Minung tengteng in, minung hmanah Levi mi Kohat hrin pawl lawngin Pathian thukam kuang kha an zawn thei ti pawl a von zir suak ih, culen ralkap cahnak le thil ti theinak thawn Pathian ih thukam kuang kha lak theih a si hrimhrim lo timi pawl tangdon tein David in a zir suak ih, cule veten a voi hnihnak dingah cun Levi hrin pawl kha a ko ih, cutiin Levi hrin pawl thukam kuang zawntu dingah a sawm ih, an feh hlanah nannih cu Pathian in thukam kuang ṭuanvo neitu ih a lo pek ruangah ti thianghlim aw uh a ti. An ti thianghlim aw ta thluh ih, cutiin an pok. An pok ih a voi hnihnak ah cun Pathian thu in ziangtin ha a ti timi kha Pathian mithmai David in a hawl ih, Pathian thu in ziangtin in zirh tiin Pathian thu ih zirh dan vek cekci in thukam kuang a hung laksal tikah sunglawi ngaingai in Jerusalem ah a run luhpi ih, a lung a awi lutuk lawmam anih tla cu a lam ih, a nupi in siangpahrang pipi a ning hman zak lo ih a lam luai lo tiah a rak mawhthluk le a zahpinak thu tla kha kan theih kha. Asinain a lungawinak a sang lutuk ih lam lo thei ka si lo lawlaw a ti a lam thotho ih, culen Pathian parah a lung a awi tuk lawmam ih Sansiarnak bu 1nak tui kan ṭhumawknak bung 16 cang 7 in cang 36nak hi Pathian hnenih lungawi thu a simnak le cuih si in voikhat a hlawhsam hnuah, e khai a, Bawipa ih mithmai hawl, Bawipa ih thu in ziangtin ha a ti, Pathian thu vek rori ih cangvaih hi a rak hlawk tuk, a rak ṭha tuk, hlawhtlinnak hram a si ti kha a von kaih feng ih ruangah Sansiarnak bu 1nak bung 16 tui cang 11nak ah Bawipa le a cahnak cu hawl uhla a mithmai cu hawl camcin uh ti a run ngan suahnak a si. Ruangah hlawhtlinnak ding hrangah thil fate bik in maw a tum bik tiang khal hi Bawipa ih umpinak, kan lam ih Bawipa ih ṭannak hi kan nehnak a si. Kan innsungsang kan thiam tuk ruangah a si lo, kan innsungsang background ṭhat tuk ruangah a si lo, asilole mi hnak ih kan cuangmual ruangah a si lo. Hlawhtlinnak taktak hi Bawipa ih ruangah a si ti David in a theih feng tuk ruangah hin, hihi tuihsun ih Pathian mi pawl khal in ziangkim Pathian lam hoi kan hnaṭuannak, kan pumcawmnak khalah nitin Bawipa ih huham, Bawipa ih thil ti theinak le cahnak hi in umpi ti in hruainak dingah cat loin Bawipa le a cahnak hawl uh a ti. Cu lawng hman si loin a mithmai cu hawl camcin uh a ti. Voikhat mei a ti lo, mitui ka run rel kha. David kha a pek ahcun voi hnih rori Bawipa ih mithmai a hawl ih Filistin pawl a donak dingah khan a rak run a si. Bawipa in a bia ih Bawipa in ti dan a zir ih a hlawhtling. Asinain a neta ahcun thukam kuang a laknak ding ṭum ahcun Bawipa a ronnak thu kan hmu nawn lo. Pathian mithmai a hawlnak thu kan hmu nawn lo. A ralkap pawl cahnak parah ṭhum in a pok lawk mei ih amah ih ṭhahnem ngai dan le duh dan dan khan a cangvai lawk mei ih Pathian thu kal in a tuah ruangah a hlawhtling lo, a hlawhsam ih cu lawng hman si loin Uzzah tiang a thih phah a si. Cu ruangah hitawk ihsi hin David hin a kai ngah tuk lawmmam ih, aw, kan nunnak ah hin ziang hmuahhmuah kan tuahnak dingah hin hihi Bawipa ih duh zawng a si maw? Hihi Bawipa ih lungawi zawng a si maw? Hi thil thu ah hin teh Bawipa in ziangtin ha a ti ding ti ih Pathian mithmai hawl ih Bawipa ih hnen ihsi bomnak hi hlawhtlinnak, malsawmnak le lamtluannak hrampi a si ti hi a feng tuk ruangah hin a lungawi thusimnak ah himi hi tuisun ni tiang khal ih kan thlun ih kan hmansuah dingah Bawipa ih mithmai cu, a mithmai cu hawl camcin uh tiah hla a run phuahsuak a si. Duhdawtmi unau, nitin na nunnak ah na hmailam thu ah harsatnak, buainak tam takin a lo nen men ding. A fiang lomi hmailam thu khalah ziangtin ha ka tuah ding, ziangtin ha ka ti ding tiin donhar ding thil tampi na nei men ding. Sihmanhsehla, David in a ton tehmi ihsin anih cu cahnak hram, hlawhtlinnak hram, nun khawsuahnak hram hi Bawipa le a thu parah um ti a kai ngai. Curuangah Pathian thu ah David cu a kir sal a si. Bawipa in ziangtin ha a ti, thukam kuang thawi pehpar aw in ziangtin ha Bawipa na ti ti kha a zir ih Pathian thu vekin a von ti ciah ih Bawipa ih mithmai a hawl ahcun a hlawhtling a si. Curuangah kan nunnak khalah hin thil pakhat khat a te bik in a tum bik tiang kan tuah ding tikah hin hihi Bawipa in ziangtin ha a ti, hihi ziangtin ha Pathian thu in a ti, Pathian thu thawn a kal aw maw, Pathian thu thawn a mil aw maw ti hi kan zoh ringring ding ih Bawipa a lung a awi ih, Bawipa in in bawm ih in telpi ti, Bawipa in kan tuah kan ṭuannak ah a lung a kim a si ah hin cun hlawhtlinnak cu, nehnak cu kanmai ta a si timi hi fiang takin David in a hlawhsamnak hi a zirsuahnak ihsin kan zir thei a si. Curuangah ziangtluk ka fim, ziangtluk ka thiam, ziangtluk ka ti thei timi hi thlarau lam rawngbawlnak khalah hlawhtlinnak hrampi a si lo. Cuhnakin ziangtluk Bawipa kan rinsan, Bawipa mithmai kan hawl ti hi si. Mi tampi cun Pathian mithmai hawl kan hngilh ṭheu. Kan sungkua mithmai tla kan hawl mei, milian mithmai tla kan hawl mei, asilole khon kha leilung tlun minung pawl mithmai le cahnak tla kan hawl mei ṭheu. Cu pawl kha tuah ih tuah lo ding ka ti lo ve. Asinain a thupi bik sawn cu ziangvek caan khalah Pathian ih mithmai hawl ringring, Bawipa ih mithmai zoh ringring hi si. David ih nun ihsin kan zoh a si le Bawipa ih mithmai a hawl sal, Pathian ih duhdan a hawl sal, Pathian lamah a hoi sal ih Bawipa in ziangtin ha hi thu hi a ti ti a von zoh ih Pathian hmin in, Pathian thu in a ti dan le a zirh dan vek ciah a cang vai tikah hlawhtlinnak nasa tak hitawkah a hmu a si. Kan nunnak khalah cing ringring uh si. Nitin kan nunnak ah cat loin Bawipa ih mithmai hawl uh si. Cui Bawipa ih mithmai kan hawl ih kan par ih Bawipa a lungawinak hi kan tuah kan ṭuannak tinkim ih hlawhtlinnak hrampi, nehnak hrampi a si. Pathian in a thu ngaitu kan zaten a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.